Jest? Idzie? Idzie, także witajcie jeszcze raz, Rostojmili. Witajcie Rostojmili na Hitboxie, witajcie Rostojmili na YouTubach, to Joniklaus. Dzisiaj skuli ty szpili, co sam mamy go domy ino po naszemu, ino po śląsku. Mam sam tukej tradycyjno lampa od grubiożów z gruby, tak zwano, kero się mianuje karbitka. Nie będę jej nikaj sam łonacą, bo nie mam kaj. Żadnego sam hęgla nie mam, bez to ino tak wam pokorza, kuknijcie się, bo coś tak czuję, żeście nigdy nie widzieli takiej richtig blank śląskiej karbitki. No i co ja mogę powiedzieć? Co ja mogę powiedzieć? Spełnią moje najbardziej zadekowane marzenie, mój najbardziej zadekowany śnik, czyli wreszcie mogę robić za grubiorza. Nigdy żech nie robił za grubiorza na grubie, ani za ślepra, ani za szczałowego, ani za hajera, ani za sztajgra, ani za obersztajgra. Bez to pokorza wam takie łone, że się kupią za 9,90 i wreszcie mogę robić za grubiorza. Znaczy mam nadzieję, bo mieliśmy sam pora problemów z tym szpilem, ale jak to się godo, poradzili my. Na czacie się aszą, że widzieli taką richtig śląsko-karbitka. Dobra. Jeszcze ino powiem tyle. Jak ktoś ma problem, to jakoś się nasztalować na source i odświeżyć się strona, odfryszować. No, cóż, to jest szpil, który powinien zrobić byzuch we każdy śląski chałupie. No to co ja mogę zrobić? Jadymy. Nowo gra i no jeszcze zobejrza sam na sztalowaniu. Stać mnie... Aha, to jest max rozdziałka? Nie, dobra, dam troszkę więcej. Poziom szczegółów, ja się dam na full. Dobra, nie, to było dobre akurat, zastosuj. Dobra, opcje dźwięku. Będzie jakoś muzyka sam, no dobra, niech będzie. Nocno zmiana się zaczyna, Zaraz jadymy poziom 300, knefel do szole, a jak to się godo, gorola do szola, alina upola. Nie, to tak nie ma, sam nie ma żadnego rasizmu. Nie dzielimy się na ślązoków, goroli, ino na porządnych synków i głupków. Dobra. Nowo gra. Co sam mamy? Paryskie metro, tunel alpejski, a ja tego nie mogę, mogę wyelować paryskie metro. Co my sam mamy? Paryskie metro potrzebuje nowej trasy połączonej z linią główną. Długość 5600 metrów. Różnica wysokości 40... Dziękuję pięknie za wszystkie donacje, za ten geld, co mi sam wpłynie. Długość 5600, różnica wysokości 45 metrów, warunki łatwe. No to jadymy. Aż karbitka muszę aż przestawić, bo... Kajś muszę obwiesić No nie wiem, ja by to zrobił za zausznicka, tak, ciul na dakla, ale miło berwie dakla. Dobra, teraz wice raus, byćcie poważni, bo to nie ma wice, dobra. Wybierasz klawisze 1, 2, 3. 1, 2, 3, 4, 5. To się mogę wybrać co chcę. Jada, durś. Dobra, jada. I teraz tak. Aby zlokalizować i umieścić ładunek wybuchowy, użyj furgonetki, klawisz 1. A przy pobieraniu do miejsca samochodnego pojawi się ikona działania, migający zielony przycisk.
Zacząć działać, trzymać się... No dobra, jo jada, jo mam dojechać. Z tego co jo rozumiem, to jo mam dojechać tam kaj jest te 120 metrów, pra? No to jadymy. Jadymy na przodek, bez wynokwianiu. Ale muzyka jest tako normalnie, że aż mnie drę, aż mnie drę. Nie ma sam śląskiej gotki, no bo... Jest zielone? Dobra. Uwaga! Achtung, Achtung, dejcie pozór. Pociskom F. Aha. Ale ja to zrobił, albo nie? Chyba zrobił. No bo ja widzę... Aha! Bo ja mam pora porozmieszczać tych... dynamitów. Dobra. Dobra. Ja już to czaja, ja już się czuję normalnie. Ja czuję, że ja by był sam dobry. Dobra, to mamy zrobione. Następny. Dobra, to mam podłużone. 43. Pójdź coś z patefonu ujka Ericha. Mogę zaśpiewać. Gołębiorze, gołębiorze, im już nic tu nie pomoże. One takie hobby mają, że na niebo zaglądają. Dobra, jo zaro, czekajcie, ja mam 58%. Teraz jadymy dalej i w ogóle jo jeżdża na jakie ja mam blachy, niemieckie albo francuskie? A jo tam w tle widzę bytom. To są te... To są olimpijska. Dobra, 72. Następne. Ja już widzę, że ja będę dobrym strzałowym. Ja tak czuł od bajtla. Ja wam w sumie powiem, że ja od bajtla czuł. Co ja by był dobry za strzałowego, bo ja tak lubię strzelać. No i bazi to do wojoków ruskich. Na placu z kobyra takiego odłamanego ze Asty od Stroma. Ja już mam 100%. Wszyscy sobie usuń wszystkie pojazdy, to ja teraz wydupią, pitomy teraz, raus. Dobre. I co ja teraz mam zrobić? Po przybyciu do głównego biura, ja mam teraz do biura pojechać. Dupnie, patrzcie! Patrzcie jak wy... Ciul! Co to, wydupiło już? A ja ani nic nie zobejrzał. No dobra, ja teraz 4. Aha, dobra, i teraz tak. Ja mogę... patrzcie jak ja mogę fajnie. Ziup, ziup, ziup. Aha, dobra. Te to jodową... Aha, to idzie tak się... Ohoho! To ja nie wiedział ani. Dobra, to ja teraz tak, ja muszę... Ja się to wszystko muszę naumieć zawcać, sobie potem nie było... Gańba. Do wierchu. Co ja robię na G? Na dół. Aha, dobra. Ja, bo jak im ten Eiffelturm się popynko, to on się intnie. On intnie, a ja za to nie będę bulał. Ja za to nie będę bulał, bo... Czy ja mam lampa LB1? Ja mam ino taką lampa. Nie wiem, czy to się przyda do czegoś. Ja sam postawia. Niech będzie na posterunku. Dobra, no to ja teraz jada. Ja muszę się to... Kaj są te... Ja teraz muszę tam kaj to szpringło.
Dobra. Inokaj. To ja wycofia. Do zatka. To muszę mieć niżej. Dobra, jadymy. Nie, muszę to dać wyżej trochę, bo... Nie pojada tak. O! Wiecie co, muszę ta muzyka trochę, bo... Dostana do ciulca od tego, przepraszam. Dobra, jadymy. Ja teraz spełnię moje najbardziej zadekowane marzenie. Jak mnie szalonto, ja jest nadupcony chyba. Ja chyba jest nadupcony. Ja chyba przy 3 tą wydupiał achtlika. Masz pozdrowienia od 4. Fantastyczne 4. Że jest ćmawo, mam zrobić bardziej... O! To się zrobił łoraz dzień. To się łoraz dzień zrobił. Dobra, jada, patrzcie. Jak ją wdupia w te kizloki i no mnie trochę szylonto, ale... Bo ja jest taki zmęczony, bo ja dzisiaj cała izba wybabru ein las farbum. Patrzcie, ja teraz... Dobra. Obejrzyjcie teraz. To teraz jeszcze troszkę podjada. Teraz tak. Teraz na dół. Dobra, dobra, dobra. Ja. I teraz O. Ja, jakie jest dobre. Mamy to. Dobra. Dobra. Ja, patrzcie, mamy. Dobra. To teroski. No wiecie co ja by zrobił? Bo ja mam to na to wdupić, pra? No to ja teraz podjada. I no tak poletku. Dobra. Teraz do zatka. Dobre. Patrzcie jaki ja tam siedza skupiony. Co by jo coś się nie oberwał. Schussblech albo Auspuff. Dobra, i no co to jest za rura z betonu? No nie wiem skąd to się sam wzięło. Dobra. I teraz tak. Co się stanęło? Wydupiło live'a? To odświeżać, bo nie powinno być nic. Z mojej strony jest porządek. Jak? Po live'ie? Jak nie działa, to odświeżać, bo musi działać. Dobra. I ja teraz wykręca. I no by mi one nie wyleciały. Dobre. Ciul, wiesz czemu ja nie robię na grubie, bo ja by tego nie pochytał. To jest do mnie za ciężkie. Dobre. Troszkę wyżej. I teraz Ja. Pozór. No i co?
Ja mam to potem tam wydupić, aha. Dobra, ale ja jeszcze nie chcę to wydupiać. Że te kamienie wyglądają jak duże pulpety. Coś w tym jest, coś w tym, po prawdzie coś w tym jest. Już samoga więcej. To się od boku wdupią. Dobra, dom się rada. Teraz jeszcze... moje oko. Stana bokiem. O, halt. Dobra. I teraz jadymy nazad. Ja już czuję, że mogę iść na AGH. Ja się czuję kompetentny. Troszkę tu się tak bardziej. Ja nie mam prawo jazdy, a jada koparą. To jest chyba głupie. Do mnie to jest blank głupie. Dobre, no nie. Daj to normalnie. Do związków, ja pójdę do związków. Jeszcze trochę bardziej. O! Jada. I teraz, abych tak teraz wziąć czy to by było, ale ja nie wiem. Ja nie wiem, czy ja poradza. Ja nie wiem, czy ja się dam rada. I by tak teraz... Ło. I ładujemy. To związków pa... Łowiela ja teraz wziął. Patrzcie, jak ja z tym dojada, jak ja to wydupię na te auto, to... Fol. Szpas jak peron będzie. Patrzcie, ja to tak sztajgnął, tak... wiecie, ja to sztajgnął, aby... Wiecie, co się tak... Aby ten łon, z którego się wziął. Ja no ja teraz nie wyjada. Ja spróbuję, no ja nie mogę wyjechać, ja sam wdupił na jakiś... Co ja zrobił? Zaraz mi się to wszystko wyknoli złonego. Normalnie... Ja muszę teraz nie wiem... Łopaniu! Co wydupca ta kopara zaraz? Co widzę? Co się sam było zdupio? Miało żdzisto. Co to są za dźwięki? Co ja zrobił? Mnie wszystko wysypał. Ja nie mogę jechać, ja nie wiem, ja się zablokował. Ten hop tam jest blank nadupcony. Dobra, jeszcze raz, jeszcze raz. Troszkę mi się nie cufło, ale... Ja teraz się postaram to lepiej zrobić. Dobre. Dobra, w to widział fedrować koparą, to trzeba mieć do ciulska nadupione. Dobre. No muszę bardziej... O, cisz! Alois! Dowej! Dobry. Nie! Na opak, mam lasie. Ja mam hopa głupka tam. Blank. Sztajgą. Jo, aż cisnął. Wow, tyla. I no, uważaj, uważaj. Daj pozór. No bo jo jest chyba za... Ja się czuję, aby... Jo, bo
na rollercoasterze, a nie w koparze na grubie. Zand gruba, bo ja nie wiem co my sam fedrujemy. Bodaj zand. Jak mnie szelon to na boki, ja jest nadupcony padą. Ja jest normalnie blank. Dobra, czekajcie. Jak ją teraz wdupia, patrzcie co to będzie. Obejrzyjcie. Dobra. Achtung, wydupią. Nie, ją muszę trochę odjechać, bo mi to wyleci. I no tak baży. Widzicie to? Co się samo zdupio. O! Ciul. Bella! Fantastika! Wow! Jeszcze tak z dwa tam w dupie, a nie? Dobra. Ja już czuję normalnie, że... Ja czuję, że to jest do mnie. To ja się czuję... Ja się sam czuję jak karaś w Estowie. Ja mam 0%, bo ja to muszę najprzód wdupić na te auto, a potem z tego auta to muszę wyciepnąć tamkajś. I dopiero się te procenty zrobią. Bez tuż. Nie nerwujcie się, synki. Dobra. Bo mnie teraz ciągnie ta łycha. Ja muszę się to obrócić. Teraz muszę się to... Muszę niżej. Marvelous. Marvelous indeed. Marvelous grubiosz. Dobra, i no trochę zafes, troszkę zafes. Dobra. Ja się czuję normalnie, choby życie całej ludzkości polegało ino na mnie. Choby jo na ludzką egzystencję miał najsrogszy einfluss na świecie. Choby to wszystko było ino ode mnie zależne. Choby cały świat stał na wąglu. Ja się tak teraz czuję. Ja się czuję richtig jak Superman z gruby. KWK redoutowy. Coś po tymu. W ogóle witam wszystkich rozstojmili na czacie, jak żeście przyszli teroski, a nie wcześniej. To pewnikiem widzicie co ja robię? Co ja sam łozdupią za breweryję powinienem był powiedzieć. Ja teraz widzę. Ja teraz widzę normalnie, jak siedzą te śląskie familie w domu i tam te karlicki rozwierają tam, jak ten opa tak ciśnie z pewnicy i ta kunkastla tak nafolowano tym wąglem i on tak wiecie, ta szipa i tak ciul i one się tak telepią z zimna i z tego wągla tako fojera buch i już mają gorko w chałupie. I to wszystko zależy ode mnie. Jakby nie ja, to by nie było tego węgla, to by nie było tej fojery, to by nie było nic. Nic by nie było. I no ja go dom o zimie, no bo w lecie to je gorko, nie? Ja nie wiem, ja zaś najechał chyba, dziękuję pięknie za donaty. I no ja sam coś łozdupił i ja nie mogę jechać. A bez tuż. Dobra, ja teraz się biera za te mniejsze. I no to jest takie, to nie moletko. Kurde, nie moletko. Padą. Ja muszę jakoś tak to nasztalować. Nie za fez, ale też nie za letko. I jada, patrzcie. Patrzcie jak ja teraz wdupia. Ło! Mam coś, ja mamy. Łozdupio się. Szelonto mnie. Ja, wszystko idzie na tuba. Pozdrawiam tuba od Paczatora. Paczator pozdrawiam widzów na tubie. Oglądaczów.
No teraz uważaj, uważaj. Ja teraz... No ja tego nie mogę wydupcyć, bo będę miał gańba do końca życia. O! Przepraszam, to... Ja to potem zrobię ten lakier, ja pójdę do drogerii, kupię ein las farba. Śleciał mi jeden. Dobra, to ja jada z tym jednym, bo ja i z tym jednym nie dojada. Jo go dowieza! Jo nie dowieza? Po czym mi bier? Kurde, jo tak się czuję, a normalnie... Jo się czuję na krawędzi rozpaczy. Kawuka halimba. Ja, dziołchy z halimby bierą... Wyciekaj. Nie, wyciekaj. O! Dobre. Ino troszkę bazi. Wytupiony. A zgodule do papule. Ciule zgodule. Dobra, już trochę mam, to czekajcie, to ja teraz zrobię tak. Dziś na auto i teraz jadymy to odwieźć. Bo mnie aż normalnie, mnie aż rypie w plery. Ze sterowaniu. Troszkę się gibnymy, nie wiem, kaju to mam wyciepnąć. Ja robię na grubie KWK YouTube. No i kaju to mam wydupcyć. Ono! I oby fajnie zrobił te roski. Strefa zrzutu, aha, no dobra. No i oby... Fajnie bych zjechał teraz, fajnie. Bych łozdupiał choby... Dobre. Dobre. Poletku się to bier. Achtung. I na poletku, i na poletku się to bier, ja. Dobre, halt! No pierwszy dzień na grubie to nie moletko, wiecie jak to jest. Dobra. Wyknolą to. Czekajcie, i no teraz... Ja, richtig. Fajnie, że tej klapy nie łozwar, ale... o! Ja, 48. Jeszcze trochę. Ej, gdzie w ogóle było zewrzeć? Bo ja ino mogę tak, a tego nie... To było dziwne fest, no ale cóż ja mogę zrobić? KWK Eiffelturm. Ja. Eiffelturm jest kajś... Tam stoi. Dobra, 48 zrobione. Fajno ta klapa, nie? Fajno ta klapa. Ten chyba... Ten co tam siedzi Drin w tym aucie, to jemu chyba za bajtla na placu tak go dali. Halt die klapę! Halt die klapę, paciuloku. I on teraz już... On już padł, już tej klapy nie rozwierą więcej. I ja myślę, co to można być bez to. Czy wyście to widzieli? W ogóle widzieliście taka gruba, co jeden hop na niej robi? Ja takie grube jeszcze nie widział. Ja normalnie sam żyję... Ja żyję na krawędzi, normalnie na rancie. Ja sam żyję na rancie od życia. Dobra, jadymy, już bez mała pół jest. Teraz bych tak musiał fajniście to załadować. Jedny robi 400 paczy. Ja.
Byście mi chociaż, nie wiem, śniadanie ciepli w Brodbiksie. Jak to było? Wyjonek spod byfyja, stary pancerfaust od onkla Paula wzionych, siegi wera w garść, patronen Tasia miołech. Książka też Mein Kampf jak poszedł w świat. Śpiewajmy wszyscy razem. To był Welt, genau in alter stille schönes Welt. Niemieckim motorradem w jeden dzień jobał pod Stalingradem. Tak śpiewali kiedyś. Dobra. Teraz bez głupot. Jakie zerowanie? Co ty mi sam? Nie z dupy. Dobre. Ja teraz muszę tak fest. A fest. Szczynastki mi ściągną na składki. Ja się boję tym Jelczym sam zjechać, bo ja potem nie wyjada. O, ja teraz takie największe biera ino. Ciś rein. Dobre. Wiele że wziął. 4 ino czy jo dojada. Czy jo dojada? O! Dojada, patrzcie, teraz wdupia. To normalnie będzie richtig fajnie. Nie dźwigać mi tego tak wysoko, to troszkę niżej idą. O, co się dzieje? To są magiczne kizloki. To jest wągel z krainy snów. Jeśli to nie ma wągel, to jest z jagodą jakiś zant. Albo inkszy peron. Jo, śląski pieron spod Bytomia. A ten toj co? Wydobywam wągel każdego dnia. Ja, to by było richtig fajne do multika. Wydupcą. Trzeba odjechać, bo... O! Powinienem był... Richtig... Ja, w punkt. Dobra. Jada na zot. Toj, nie wiem co on zrobił, on chyba jest łopętany. Dobre. Blank łopętany. Pofertany. Jo dali czuja, choby jo jechał albo na dupcon. Na dupcon. A to je ino trening, A zobaczycie co będzie jak już tak do porządku pójdziemy na poważnie. Ho! To ja nie wiem co to będzie. Haja, łostuda. Ja muszę robić na 100%, bo każdy porządny... Pieron robi jak jo. O, ja teraz czuję, że jo fajnie hyca. A jak go się pręża sam. Ach.
A, wjeżdżam rein. Dobra. Pięknie. Ja teraz ino bazi tak troszkę. Ja, richtig fajnie. I no teraz muszę tak leciuśko dosłownie. Żeby mi one nie powylatywały. Bo jest normalnie cały spocony od tego już. Jest cały spocony. O! Pieruchu. Sakstusie świetlisty, co ja sam przeżywam. Jada. Jada? Ale jeżek nafolowany. Jak jo to teraz wysypia. Jak jo to wydupca z tego. Dobre. Uważajcie teroski. Dejcie pozor. Jada. Troszkę wycofia. Bazi. Bazi. Witam cię, Dawid. Witam cię, rozstoj mile. Może troszkę bazi. Ja. Dobra, ja już by z tym wydupił. W zasadzie. Ło! Co jest? Ja gra wyknolą. Bez przypadek. Dobra, ja teraz pocisnę na azot. Tak. Do zatka, albo nie, łopkręcę sam. Będzie to tego na pół? Chyba nie będzie. Ja już jest taki spocony, choby ją przerobił nocka. Na prawdziwe grubie. Uf, jak mi gorko, uf, jak mnie pierę. Halt! Jak on się ospędzi, jak on dostawo szwungu, to jego nic nie zatrzymie. Do zatka teroski, do zatka. Czekajcie jeszcze troszkę ino. Kurde, ja się czuję taki precyzyjny, jaki on nigdy nie był. Na głównej na Monsterze nie widział. Dobra. Dziady dziadami, ale patrzcie teraz. O! Lecą, łozim gdzie... Bydzie! Zrobią. Co to jeszcze więcej mam? Jezder. Wiele, ale... Ja muszę... Ciule Jezus. Czekajcie, to zrobimy tak. To ja w tym momencie sztopna i to będzie pierwszy odcinek na YouTube z symulatora grubiorza. Bez to ludziki na YouTubach. Dziękuję wam za uwagę. Ściuk do wierchu i widzimy się za niedługo.